Helo. Helo. Heddiw mae ganddon ni fwy o gerddoriaeth, mwy o ganu a chanlyniad y cystadlaethau cyfansoddi. Felly, be am ni fynd sydd fewn iddi hefo? Cystadleuaeth rhif 3. Rhif 3. Competition 3. Ond pwy sydd wedi plesio'n beirniaid? Y delyn ores Catherine Thomas a'r pianydd Rhiannon Pritchard sydd wedi bod yn gwrando'n astyd. Dyma Rhiannon hefo'r ddyfarniad. 25 o gystadleuwyr gafon ni yn yr adran yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn gystadlu. Fe gafon ni sawl perfformiad cerddorol iawn, a mae'n amlwg erbyn hyn chi gyd yn gyfarwydd iawn gyda'ch offerynnau. Fe gafon ni amrywiaeth o offerynnau, fel yn y ddau gystadleuaeth diwetha, ac roedd hon yn gystadleuaeth agos iawn. Felly dyma'r canlyniad. Yn gydradd drydydd, wedes i oedd yn agos, mae Alice Thomas o Ysgol Sir Hugh Owen a Glwys Morris Williams o Ysgol David Hughes.
Yn ail, Finlay Jones o Ysgol Friars. Ac yn gyntaf, Gwern Ellis o Ysgol Sir Hugh Owen. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Canlyniadau y cystadlaethau cyfansoddi sganddon ni nesaf a'r cyfansoddwr corral Richard Vaughan sydd wedi cael y dasg o feirniadu. Diolch i Tudur a'r Eisteddfod am y gwahoddiad i gymryd rhan yn hwn, a diolch o galon i'r Eisteddfod am fentro a rhoi cystadleuaeth ar gyfer cyfansoddi. Mae hwnna mor bwysig i bobl ifanc sydd eisiau datblygu crefft yn y modd yna. Felly diolch i'r Eisteddfod am gefnogi cyfansoddi. Mae'n rili yn hyfryd i weld cystadleuaeth o'r fath mewn yn Eisteddfod. Wedi dweud na, rhaid dweud mwy braidd yn stromedig, mae dim ond 5 person nath cymryd rhan, ond dwi'n deall ei fod e'n gyfnod anodd iawn ar y foment gyda popeth sy'n mlaen, anodd i gael at pobl sy'n hyfforddi neu at meddalwedd ar gyfer y cyfrifiaduron mwyn sgwennu ac ati. Ond yr unig beth byswn i yn dweud, ewch allan yna. Mae yna feddalwedd sydd ar gael am ddim, mae Sibelius First er enghraifft, am ddim am y peth arall sy'n gallu cael ei lawrlwytho mwyn helpu chi sgwennu yn y ffordd yna. A cysylltwch gyda pobl fel ni. Newn ni helpu os ni'n gallu gyda cyfansoddi a gyda unrhyw gwestiynau sydd gen i chi. Felly, ymlaen at y canlyniadau. Cyfansoddi blwyddyn 7 i 11. Yn ail, Holi. Mi oedd yna elfennau hyfryd iawn i'r darn Melody Neis, y darn yn llifo'n dda o'r cychwyn. Enw fi di Holly Catrin Davies a dwi'n mynd i ysgol Glan y Môr Pwllheli. Daeth ysbrydoliaeth y darn hwn o ddan dwi'n hoffi chwarae yn y Barc Rawl. Roeddwn i eisiau trio gwahanol amrywiadau yr un diwn, felly enw'r darn yw amrywiadau. Agoriad i gomedi i bedwarawd pres cafwyd gan Gwern. Digon hwyl a sbri yn yr arddull a'r fel ydy yn ysgafn ac yn effeithiol, wir yn cael yr elfen gomedi yma, lle ddechmygu hwnna fel rhyw
rhyw gerddoriaeth i mock the week neu rhywbeth comediaidd lawr y lôn yna. Felly, wedi taro'r hoelion ar ei phen o ran y teitl. Helo, symai. Yn enw i di Gwaren Morris Williams. Dwi'n ddisgybl blwyddyn 11 yn ysgol uwchradd David Hughes. Enw'r darn y dwi wedi gyfansoddi ydy Rwdlan Rwdl-Dadl. Cyfansoddais y darn hwn ar gyfer rhaglen gomedi i blant ifanc. Ces ychydig o ysbrydoliaeth gan Scott Joplin, ond hefyd wrth fyrfyfyrio yn yr ysgol gyda fathro cerdd Mr Einion Dafydd. Es ati gyfansoddi y darn hwn, drwy gychwyn wrth chwarae gwmpas ar fy nhrwmped ac wrth feddwl am syniadau wrth y piano. Cain i ysgrifennu lawr ar feddalwedd Sibelius. Gobeithio gnewch chi fwynhau. Felly y canlyniad yn drydydd Tesni, canu llais a gitar gawson ni gan Tesni. Byse hon yn gret fi'n credu ar sesiwn Radio Cymru neu ar faes maes B neu rhywbeth tebyg yn yr haf. Can a recordiad da iawn o fewn yr arddull yma. Helo, fy enw yw Tesni Hughes a dwi'n mynd i'r 6ed dosbarth yn ysgol David Hughes. Pell i ffwrdd di enw'r gan nes i gyfansoddi. Mae'r gan yn gallu bod amdan rhywun da chi'n caru yn byw yn bell i ffwrdd, neu rhywun agos i chi sydd yn bell i ffwrdd yn feddyliol, fel mae un lyric yn y gan yn dweud yn byd bach dy hun. Dwi'n meddwl bod y gan yn ffitio neis efo'r sefyllfa rwan oherwydd mae pawb mor bell i ffwrdd o'i gilydd, mae pawb yn methu gilydd yn ofnadwy, felly dyna fy esboniad i o bell i ffwrdd. Diolch. Amser yn mynd yn arall, oriau'n teimlo fel dynodau, dyddiau'n teimlo fel misoedd a misoedd yn teimlo fel blynyddoedd. Allai'n gadael fynd o hyn, allai'n gadael chdi fynd, ond ti ry bell i ffwrdd, yn byd bach dy hun a ti ry bell i ffwrdd. Allai'n byw fel hyn. Dwi isio dy weld, dwi isio dy garu di, ond ti ry bell i ffwrdd, ti ry bell i ffwrdd, a ti ry bell i ffwrdd. Yn ail mae Morgan. Wedyn, can ysgafn i llais, gitar fas a gitar a piano cawsom gan Morgan. Lle ddechmygu'r darn yma yn hawdd fel rhan o ryw sioe Theatr Maldwyn, rhywbeth oedd ganddo fe'r naws yna o'r cychwyn oll. Melody yn gryf a rhythm naturiol cyfeiliant y piano yn gwthio'r darn yn ei flaen. Helo, fy enw i Morgan Graith Fraser. Dwi'n disgwyl blwyddyn 12 yn ysgol trefan Bangor. Di mi gyfansoddi'r darn ar gychwyn y cyfnod clo, clo am Irfan Williams, ffrind annwyl i mi. Mae Irfan yn ysbrydoliaeth i mi'n bersonol a dwi'n siŵr i llawer o bobl eraill dros y wlad. Roedd i awch o beithio am fywyd, tra roedd o'n brwydro am yr hawl i ddew yn rhywbeth sy'n ysbrydoli fi. Ac yn gyntaf, mae Gwydion. Concerto i'r ffidl a cerddorfa cawsom gan Gwydion. Llwyddais di greu lliwiau ac emosiynau bendigedig yn dy waith di, sgwennu Penny Gamp.
Defnydd da iawn o'r offer yna i greu lliw a gwead diddorol, a gwybod pryd hefyd i beidio a sgwennu hefyd, a gadael gaps mewn y gerddoriaeth. Fi'n credu weithiau mae peidio sgwennu yr un mor bwysig a beth ti'n rhoi ar y papur. A llwyddo sy'n hwnna'n effeithiol hefyd. Roedd hwnna'n teimlo lot yn bach fel ffilm sgôr o'r 30au neu rhywbeth gan Stravinsky mewn mannau. Mi oedd e'n ddynameg yn effeithiol iawn, a ti'n amlwg yn rhywun sy'n deall offer yna yn dda iawn. Bendigedig wir. Helo, Gwydion Rhys ydw i, a dwi'n ddisgybl blwyddyn 13 yn ysgol Dyffryn Ogwen. Y darn dwi wedi gyfansoddi yw Concerto Fidil. Dechreuais gyfansoddi'r darn yma ym mis Mawrth 2020, sy'n dechrau'r cyfnod clo cynta, a mi orffennais i'r darn ym mis Rhagfyr. Mae'r gerddoriaeth yn para tua chwarter awr yn gyfan gwbl, ac mae mewn un symudiad wedi rannu'n 5 adran gwahanol. Cyfansoddiais i'r darn yma ar gyfer ffrind i mi o'r enw Alexander Croft, sy'n ffidlwr ffantastig. Deais i'w nabod o ar gyrsiau cerddorfa ieuenctid Gogledd Cymru. Dwi wrth fy modd yn cyfansoddi, a dwi'n edrych ymlaen yn fawr at astudio cyfansoddi yn y Coleg Cerdd Brenhinol yn Llundain ym mis Medi. Ac i orffan, da ni am droi at y cystadleuaeth ola yn yr adran lleisiol, sef cystadleuaeth agored i ganu unrhyw gan yn y Saesneg neu iaith dramor. I dreamed a dream and tag on pie. Edelweiss. Po cari cariano, na waio waio pŵ. Per la gloria d'adorar vi. Hallelujah, hallelujah. Straight hair, straight A, straight forward, straight path. I don't cut corners. Like the sound of a page being turned in a book. I closed my eyes, drew back the curtain. A'n beirniaid lleisiol ni unwaith eto ydy Mared Williams a David Jones. Wel, dyma oedd cystadleuaeth amrywiol. Oedd yn mynd â ni o fyd y sioeau cerdd, i fyd clasurol, can traddodiadol y Mawri i'r ganeuon pop. Ac roedd yr amrywiaeth yma yn rhywbeth nath Mared a finne i fwynhau yn arw. Felly, yn y drydydd safle, gyda llais swynol a pherfformiad o dan reolaeth llwyr, mae Lois Angharad Thomas o Ysgol Uwchradd Bodeder. Edelweiss, Edelweiss. Every morning you greet me, small and white, clean and bright. You look happy to meet me. Blossom of snow, may you bloom and grow forever. Edelweiss, Edelweiss, bless my homeland forever. Yn ail, gyda dealltwriaeth amlwg o arddull ei darn,
a pherfformiad oedd yn siarad efo eich yn ei lleidfa, mae Cadi Hughes hefyd o Ysgol Uwchradd Bodeder. Straight hair, straight A, straight forward, straight path. I don't cut corners, I make a point to be on time. Head of student council, I don't black out at parties. I jam to Paul McCartney. If you ask me how I'm doing, I'll say, well, I was adopted when I was 2. My parents spoiled me rotten often. I asked myself, what did I do to get as far as I've gotten? A pretty girl walks by my locker. My heart gives a flutter, but I don't dare utter a word. 'Cause that would be absurd behavior for little Miss Perfect. Na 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 na, no, you can risk falling off your throne. La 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 la, there's something you don't even know. Straight hair, straight A's, straight forward, straight girl, little Miss Perfect, that's me. Ond, yn cipio'r wobr gyntaf, am berfformiad teimladwy, ac adnoddau lleisiol ar ei blesio Mared a Finau'n arw, mae Lois Anna Parry o Ysgol Sir Hugh Owen. This time, the song here in my heart, a melody I start can't complete. This time, the sound from deep within, it's only beginning to find release. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will now be pushed aside and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. Llongyfarchiadau mawr. Llongyfarchiadau i'n holl enillwyr ni heddiw. Cofiwch mi fedrwch chi wylio'r perfformiadau buddigol i gyd ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Dim ond un cystadleuaeth sydd gennym ni ar ôl, felly peidiwch â methu'r offerynwyr gradd 6 ac uwch. Welai chi fory.